Komið sæl og velkomin í Spursmál, föstudaginn 28. mars. Sneisafull vika af fréttum bæði af innlendum og erlendum vettvangi að baki. Hún hófst eiginlega með smá þjófstarti auðvitað á Bessastöðum helgina þegar ríkisráðsfundir voru boðaðir og Ásthildur Lóa vék af vettvangi og Guðmundur Ingi Kristinsson tók við. Það voru vistaskipti sem enginn átti von á fyrr en á fimmtudaginn í liðinni viku og við höfum gert því máli ágætt skil. Guðmundur Ingi byrjaði svo nýja viku á því að ávarpa alþjóðlega ráðstefnu 26 menntamálaráðherra víðs vegar að úr heiminum. Sú ræða var flutt á ensku eða einhverju því sem að mætti kalla tilbrigði við það ágæta tungumál. Margir eru að sönnu hlessa eftir þá framgöngu ráðherrans enda var þetta okkur ekki til mikil sóma. Stuðningsmenn ríkisstjórnarinnar hafa gripið til harkalegra varna fyrir ráðherrann og ráðuneytið þrátt fyrir þessa uppákomu og láta eins og að þetta hafi í raun ekki verið neitt. Staðreyndin hins vegar sú að við urðum að hálfgerðu atlægi við þessa uppákomu og það hefði farið miklu betur á því í ljósi þess að Guðmundur hvorki talar né getur lesið ensku að hann hefði flutt þessa ágætu ræðu á íslensku. Það engin skömm af því að ráðherrar okkar flytji sitt mál á þjóðartungunni. Og maður spyr sig hvaða starfsmenn ráðuneytisins létu sér detta það í hug að setja nýjan ráðherra í þessa aðstöðu þar sem að hann var í raun og veru niðurlagður. Þarna mega menn láta sér hlutina að kenningu verða og vonandi að Guðmundur rísi upp úr þessu. Hann sagði reyndar sem rétt var að það sé farar heill og það að sjálfsögðu ekki aðeins við hann einan að sakast í þessu máli. Það skiptir miklu máli að nýjum barna- og menntamálaráðherra farnist vel í sínum störfum. Það margt sem ekki í lagi í íslensku menntakerfi í dag. PISA-kannanir vitna það að börnin okkar geta mörg hver ekki lesið sér til gagns þegar þau ljúka grunnskólaprófi og ekki ætla ég að fjölyrða enskukunnáttuna heldur. En það eru líka fleiri fréttur úr pólitíkinni. Nýr atvinnuvegaráðherra búinn að kynna til sögunar nýtt frumvarp sem á að breyta eða kollvarpa kerfinu í kringum veiðigjöld á sjávarútveginn. Þetta stórt og mikið mál og mikið hagsmunamál fyrir okkur Íslendinga alla sem einn. Heiðrún Lind Marteinsdóttir, framkvæmdastjóri samtaka fyrirtæki sjávarútvegi, kemur hér eftir að ræða þetta við mig og ég minni líka á umfjöllun Morgunblaðsins þessi mál, meðal annars í morgun, þar sem rætt við forsvarsmenn minni útgerðarhringinn í kringum landið. Þetta mál sem að þarf að gaumgæfa vel áður en farið af stað. En svo af vettvangi Morgunblaðsins líka. Við kynntum til sögunar í gær nýtt app sem að nefnist Moggin. Þið getið hlaðið því niður á öllum helstu veitum, þar að segja í Play Store og hvað þetta allt heitir, bæði á Android símana en ekki síður Apple símana. Og í þessu ágæta appi að finna alla efnisframleiðslu miðla árvakurs, Morgunblaðsins, mbl.is, K100 og hvað þetta allt heitir. Og ég hveti ykkur til þess að hlaða þessu niður og kynna ykkur þarna bæði sjónvarpið, útvarpið, blaðið og annað í þeim dúr. Þetta app sem bæði hugsað fyrir áskrifendur Morgunblaðsins en líka þá sem það ekki. Þeir sem áskrifendur fá þetta fullan aðgang að öllu því sem við framleiðum en aðrir nokkuð minna. Fyrstu 20 dagana eftir að fólk hleður niður appinu fær það hins vegar frían aðgang að öllu þessu efni og þar getur fólk kynnst í hversu öflug þessi framleiðsla og hversu margra grasa kennir í okkar efnisframleiðslu. Moggin þar krúnudjásnið en þið getið líka tekið þennan þátt núna og senda nokkuð auðveldlega upp í sjónvarpið ykkar ef þið viljið fylgjast með þættinum og umræðunni og umfjölluninni allri á sjónvarpsskjá. Látið þetta ekki gangi ykkur úr greipum þennan góða föstudaginn og nýtið helginni að kynna ykkur þetta góða efni. Hér eftir örskamma stund koma þau Tinna Gunnlaugsdóttir og Pretty Boy Choco. Þau ætla að ræða fréttir vikunar, svo Heiðrún Lind fyrrnefnd og í lok þáttarins það Jón Gunnar Jónsson, fyrrum forstjóri Bankasýslunnar. Hann ætlar að gera upp 3 ára gamalt mál, útboð á hlutum í Íslandsbanka sem að urðu til þess að fjármálaráðherrann Bjarni Benediktsson sagði af sér embætti. Fylgisti með. Það má með sönnu segja að gengið hafi á ýmsu á samfélagsmiðlunum í vikunni. Gömlu kallaða rausið í smjörklípumönnum eins og Össuri Skarphéðinssyni og öðrum sviðakjömmum fær ekki sviði hér. Enda hefur það aldrei haft neitt upp á sig að veita litlum börnum í frekjukasti neitt sérstaklega mikla athygli. Þetta svona svipað. Í byrjun vikunar stofnaði K-Frost til samsöngs á miðjum fundi til heiðurs aðstoðarmanns síns Kristínu Ólafs sem átti afmæli. Auðvitað þorðu fundagestir ekki öðru en að hlýða Queen K-Frost og þöndu raddböndin eins og krakkar í kirkjukór. Þarf ekki að endurvekja alþingiskórum. Kristján Snæbjarnarson var í massa veseni með að velja sér bindi fyrir fund atvinnuveganefndar og ákvað því að leita á náðir almennings með litavælinn. Litla lýðræðisveislan.
Okkar allra besti Jón Gnarr hefur átt erfitt með svefn undanfarið. Elsku kallinn með hausinn á þeytuvindu alltaf hreint. En í einhverju svefnleysinu var hann var við Alessandru Brím miðja nótt krota ódæðis orð á Tesla-bifreið nágrannans. Úps, sagði ég orð Alessandra Brím. Ég ætlaði að segja skuggalega klædd mannvera. Eigum við að taka þetta aftur eða? Ok, höldu bara áfram. Jón var mjög duglegur á samfélagsmiðlum í vikunni og studdi til að mynda vin sinn Lýðheilsu Magga í kjöri til Rektors Háskóla Íslands. Þó að hann myndi freka borða selleri og drekka vatn heldur en að borða steik og bjór. Stuðningurinn dugði þó ekki til því Maggi Kalli tapaði fyrir Silju Báru. Og ég velti því fyrir mér, ekki komið nóg að þessu kettlingafár út allt eða? Mjög svona afgerandi. Kristrún og ríkisstjórnir voru svo í opnu samtali við allt og alla í vikunni nema spursmál. Það borgar sig auðvitað alltaf að bakka í vörn þegar andstæðingur ógnar. Það gömul saga á nýju kappleikjum. Kei Frost gengur í alla stöður og tekur hverja markvörslun á fætur annarri. Björgvin Páll Gústason hvað? Alþingi auglýsti eftir nýjum skrifstofustjóra í vikunni. Þangað þarf líklega að ráða einhvern vel þrekinn, kattluðugan með góð sambönd. Einhver að núti sem passa við þessa lýsingu og býður sig fram? Guðrún Hafsteins var á fartinni alla vikuna þar sem hún fundaði vítt og breitt og var on fire á trúnaðarmannafundi á Akureyri, sko í bókstaflegri merkingu. Enda mælist Sjálfstæðisflokkurinn hærra en Samfylkingin þessa stundina. Ása Berglind aldeilis farin að færa sig upp á skaftið og skaut föstum skotum á Ingibjörgu Isaksen. You go girl! Ingibjörg Isaksen keypti sér ekkert sérstaklega uppi pillurnar frá Ásu og hélt bara sínu striki ásamt Þórarni flokksbróður sínum. Þessi framsóknarlömb, þau eru með mun breiðara bak en maður heldur. Inga Sæland deildi fallegri minningu frá brúðkaupsdegi sínum fyrir 47 árum. Nú styttist heldur betur í gullbrúðkaup hjá Ingu ömmu og Óla afa og ekki líklegt að þau munu endurnýja heitin eftir það bil 3 ár. Jú, alveg pottþétt. Ég myndi bara taka daginn frá. Musteri Flokks fólksins, Grafarvogskirkja, Fjörgin, 25. mars 2028. Það ekki hægt að ljúka þessari yfirferð án þess að minnast á það áhrifaríkasta sem gerst hefur á Alþingi Íslendinga. Ágústa Ágústsdóttir, varaþingmaður Miðflokksins, opnaði sig í pontu heimilisofbeldi sem hún varð fyrir og biðlaði til löggjafarvaldsins að hysja upp sem brækurnar í þeim málum. Maður bjóst alls ekki við þessu úr þessari átt, en spaða 5 á Ágústu. Henni tókst algjörlega mýkja simmadabba og mun fleiri sigurpappa sem hrósuðu happi yfir ræðu hennar. Kæru karlar, verndum húðina, hvort sem á fjöllum eða í byggð. Tara Mar. Herragarðurinn, klæðir þig vel. Komið sæla nýju. Hingað eru komnir afskaplega góði gestir úr ólíkum áttum og þó listageiranum sem að við elskum auðvitað öll. Það eru þau Tinna Gunnlaugsdóttir, leikari og leikstjóri og leikhússtjóri og margt annað. Og svo maður sem ég eiginlega veit ekki alveg hvað ég á að kalla. Patrik Atlason, Pretty Boy Choco eða Sigurpabbi. Sigurpabbi, það hann nýjasta. Eigum við bara að kalla þið það? Já, það má alveg kalla mig það núna. Já, óvanalegt en svona afgerandi. Já. Heyrðu, ég ætla nú að byrja á því til að óska þér til hamingju með heiðursverðlaunin á Eddunni. Við erum nú með umfjöllun það hér í blaðinu þennan morguninn. Þið Egill Ólafsson, eiginmaðurinn, þið hlutuð þessi verðlaun verðskuldaði þessu sinni. Þakka þér fyrir, já, þetta var mjög óvænt og ánægjulegt og gaman að við skildum fá þetta 2 saman, það svona. Já, ævistarfið þetta orðið drjúgt í leikhúsinu og reyndar listsköpun af mjög fjölþættum toga. Já. Sem verið að verðlauna ykkur fyrir núna. Já, þetta er held ég fyrst og fremst innan kvikmyndana, þetta eru kvikmyndaverðlaun. Þú hefur verið á hvíta tjaldinu í áratugi. Já, eiginlega bara frá því að kvikmynda voru brast á. Já. Hver var fyrsta myndin? Fyrsta myndin sem ég var í var Útlaginn. Já. Og fyrsta myndin sem Egill var í var Hrafninn flýgur. Já. Og þetta voru sem sagt myndir númer eiginlega 2 og 3. Fyrst var það Óðal feðranna og Land og synir. Já. Þannig að þið komið að þessu svona í árdaga. Já, við komum alveg í byrjun. Já. Og víkingamyndir, þetta nú engar smá algjör klassíkerar. Já. Og Egill, hann gerði ekki endastlegt því að hann hlýtur líka verðlaun hér fyrir framistöðu í kvikmynd sem hefur farið, sigur fyrir landið og víða annar staðar. Já, hlutverk sitt í snertingu. Já,
vel verðskuldað, óskaplega falleg mynd og hans leikur alveg einstaklega, hann snertir. Já, svo ekki sé dregið úr því. En á ný til hamingju með þetta. Já, hvað fyrir. Og svo það Sigurpappinn. Já. Velkomin á svæðið. Takk fyrir. Það mikil fyrirferð á þér þessa dagana. Synir mínir, þeir gera ekki annað en að syngja marga af þínum bestu textum, bæði heima og í bílnum og annar staðar. Já, bara, það gleður mig mjög. Það gott líka aðeins fyrir því að fá smá hvíld frá þessum haus, eða ekki? Það bara svona aðeins að fá eitthvað heilalaust í gang. Já, þetta nú ekki allt heilaleysi, en svona misdjúpt á þessu. Já. Það vill þannig til, sem að ég vissi ekki þegar ég hnifti í þig að koma í þáttinn, að þú ert að gefa hér út bara í þessum töluðu orðum lagið Sigurpappi. Já. Það mikið vídeo hérna með þessu inn á Spotify, ekki að spila upp af þessu? Jú, gera það. Ég Sigurpappi, hún háminn eins og nammi. Ég Sigurpappi, hún háminn eins og nammi, háminn eins og nammi. Já. Það dýrt kveðið. Já. Og þetta ég var nú búinn að sjá, þú var svona aðeins búinn að, svo ég sletti á ensku, tísa þetta mikla mynd, þú með mikla framleiðslu í kringum þetta. Já, við svona, mér langaði að gera alvöru tónlistavídeó. Þau nú svona, fer deyjandi út, en maður langaði að gera eitthvað svona flott. Tók yfir geymsluna hans afa, hann var ekki alveg nógu sáttur með það. Hann með eitthvað iðnaðarhúsnæði sem ég fekk í láni hjá honum, hann mikið búið töðið yfir því. Afi þinn, landsþekktur, ótrúlega öflugum maður, Helgi Gói. Já. Og þú syngur konuna sem háðir eins og nammi, þetta ekki bara dulinn viðskiptaboð? Jú, þetta tengist allt, sko. Þetta svona tengt því að maður sé, svona sigur strákur og svo gerði ég allt vitlaust í fyrra í einhverju viðtali þar sem ég var að tala um eitthvað þá var ég að tala um að eitthvað að tala aðeins með rassinum á mér að þegar núna væri þannig að með að eins og í gamla daga þá þurfti bara einn annar maður að vera á viðskiptamarkaði og annarkvort var konan eða kallinn heima. En núna þarf alltaf tvo til að sjá fyrir heimilinu. Mér fannst þetta ekki góð þróun en það var ekki vinsælt. Því var illa tekið? Því var mjög illa tekið. Já, það hrikti í stoðum heils útvarpsþáttar út af þessu? Já, eitthvað svoleiðis. Þetta var ekki vinsælt. Ég ekkert að tjá mig um þetta. Nei. Talandi um sælgæti, sko. Í þau fáu skipti sem ég mæti í World Class út á velli, þá ert þú alltaf þar. Já. Og þú heldur þig góðu formi, en er það ekki dálítið öfugsnúið svona miðað við þennan rekstur sem ég vísi hjá aðeinu með Góu og KFC og annað? Ættir ekki að vera bara 200 kíló? Jú, það má alveg leyfa sér, sko. Það eru nammidagar ástæðu. Þú veist, það leiðilegt ef að maður leyfir sér ekki neitt í þessu lífi. Nei. Þannig að nei. Það þarf að hafa gaman. Það þarf að hafa gaman. Það hægt að gera það með KFC og Góu. Það þannig. Já. Það nú páskaeggja vertíðin að hefjast. Jú. Það er mjög á mínum mönnum. Já, það verður Pretty Boy Choco páskaegg. Þetta meina þetta? Já. Svo kemur Sigurpappa nammi, þú veist þetta og svo toppar þetta með ylvatninu, skilur við. Já, talandi viðskiptakerfi, hvað í ósköpunum þetta? Þetta ylvatn, ég ákvað að gefa út ylvatn hérna fyrir jólin. Já. Já, svona vanta... Má ég finna lyktina þessu? Vanta einhverja almenna lyktir. Tina, Egill með þetta á náttborðinu? Nei, ég fekk það hjá hann. Það heila fínt svona. Er það ekki? Austurlenskt svolítið. Já, kryddið þessu. Já. Já. Það má alveg bera þetta á sig. Já. Við komum hlöskað þessu á Egill. Hvernig hún líst á þetta? Fréttir vikunar, þetta mikið um að vera, ég að fara að ræða hér í seinni hluta þáttarins alla þessu umræðu veiðigjöldin og annað, það nú kannski ekki skemmtilegast umræði heimi, en vikan fór af stað með, óvenjulegum hætti. Við mistum einn barna- og menntamálaráðherra og annar kom í staðinn, Guðmund Inga Kristinsson, félaga minn, og það varð eiginlega allt vitlaust í kjölfar ræðu sem hann flutti á alþjóðlegri ráðstefnu menntamálaráðherra. Það sem kemur í ljós að hann talar ekki ensku sem í sjálfu sér ekkert sem er mönnum skyldugt að gera. Hvernig horfðu þetta við ykkur þegar þið sáu þetta svona út undan ykkur? Ég veit ekki, maður kannski vill ekki vera að bæta ofan á umræðuna þetta máli. Mér finnst þetta allt tiltölulega
sorglegt hvernig að þessu hefur verið staðið og konan í raun og veru rakin úr embætti á forsöndum svona mjög hæpinna frétta sem að reyndist svo ekki sannan hluta til. En hún var í raun bara farin úr embættinu áður en að fréttaflutningurinn hófst. Þetta var einhvern veginn, þetta var allt eitthvað svo gerræðislegt. Já, þetta gekk fljótt yfir. En hún hefur sjálfsagt vitað í hvað stemdi, en mér finnst bara illa að þessu staðið og ekki, ég er alveg sammála þeim sem hafa gagnrýnt fréttastofu Ríkisútvarpsins að þeir hefðu vel mátt vanda betur til og vinna þetta betur og hafa staðrendir á hreinu, ekki vera að slá einhverju fram sem að virkar alveg svakalega stuðandi á stóran hóp fólks. En talandi það áður við fyrir þá inn í nýja menntamálaráðherrann, það var auðvitað aldursmunur á þessu fólki þegar að þau eignast þetta barn, en það er alveg rétt sem hefur komið fram að þetta er ekki einsdæmi. Hefði hún í raun þurft að segja af sér? Nei, alls ekki. Var þetta glæpsamlegt í raun og veru? Alls ekki og það kemur í ljós að hann er sjálfráða þegar að barnið kemur undir og barnið fæðist og ég veit ekki hvað eru til mörg dæmi í landinu af sko 22-23 ára gamlum karlmanni sem barnar 16 ára stúlku. Eru þeir þá allir bara persóna non grata í samfélaginu? Geta ekki gengt embætti ráðherra? Veist þetta svolítið, hvernig þetta beinist að konu og hún er einhvern veginn alveg svakalega seg meðan að karlmenn komast upp með alls konar hluti. Já, ég held nú reyndar að hefði þetta verið öfugt að þetta verið meira mál, sko. Hefði þetta verið karlmaður. Heldur það? Bara sagan segir það svolítið að þetta er svona meira karlmaður á í hlut þá ef einhvern veginn það gert meira mál úr þessu. Þetta var bara mjög algengt hérna áður fyrir að stúlkur yrðu barnshafandi alveg niður í fermingaraldur. Já, það er ekki óþekkt. Og hérna þetta er það ekki til eftirbreytni og svakalegt en þetta eru þá margir gerendur í farvatninu. Já, lífið gerist og það er nú það sem er, en spurningin er... Fólk vinnur úr því og mér sýnist hún hafa unnið úr því eins og hún gat þessi kona. Gerir það málið eitthvað erfiðara eins og margir hafa spurt að hún sé barnamálaráðherra? Þetta er mjög gildislaðið embættisheiti sem og er í raun og veru algjör nafnleysa þegar menn fara að skoða undir hútið í því. Hefði þetta hort öðru í sig við ef hún hefði bara verið iðnaðarráðherra eða utanríkisráðherra? Já, þeim sem að hefur málið finnst það greinilega að vera atriði. En auðvitað með því að útmálana sem einhvers konar barnaperra þá er það mjög hæpið að hún sé barnamálaráðherra. En hún er það greinilega ekki. Nei. En komin úr embætti ráðherra, Guðmundur Ingi tekur við. Það er þessi ræða sem að ég kannski leiddi inn á. Menn hafa svona dálítið slegið á puttan á mönnum og sagt að það er menntahroki að tala um þetta og annað, en staðreyndin er svo að þetta var auðvitað mjög vandræðilegt. Þetta er okkur ekki til sóma að hann sé settur í þessa aðstöðu. Nei, þetta er auðvitað svakalegt að vera hent svona út í djúpulaugina. En ég ef ekki að þetta er góður maður og kemur til með að gera góða hluti. Veist ekki að dæma hann á þessu. Nei, var ekki kannski alveg hægt að æfa sig heima? Já, eða eins og Guðni Ágústsson okkar frægi landbúnaðarráðherra gerði, en hann flutti bara allar sína ræður á íslensku. Maður spyr sig hvað voru embættismenn ráðuneytisins að hugsa að setja mannin í þessa aðstöðu því að þetta er engum hollt að lenda í svona hakkavill. Nei, og maður myndi halda að það væri túlkar þarna, þannig að það væri hægt að koma þessu yfir. Já. Svo var letri vist mjög smátt, sá ég. Það hefur haft áhrif? Það hefur haft áhrif, ég sá það. Já, hann sá þetta ekki almennilega. Hann sá þetta ekki. En byrju, þá var einhver sem ber ábyrgð á prentuninu líka? Ég held sem við skellum þess á það sá sem prentaði þetta út, þetta var aðeins svo smátt letrið, Ekki gott. En hvernig líst ykkur á pólitíkina almennt? Kristrún, auðvitað mjög kröftug og glæsilegu fulltrú okkar erlendu vettvangi, var í Élysée-höll núna í París í vikun og annað, en tilfinningin er nú svo að það sé orðið dálítið erfitt ástandi, sérstaklega í samskiptum milli hennar og Ingu Sæland eftir þessar uppákomur allar. Hvað segir leikarinn? Hvernig lestu í svipbrigði þessara valkyrja? Já, ég skal ekkert um það segja. Mér sýnist standa keikar allar 3 ár þessar forystu konur og ég býð bara spennt eftir að sjá hverja það hrinda í framkvæmd. Allar 4, mér varst hún Hanna Katrín mjög fín í kastljósi. Þetta eru við getum verið stolt af þessum konum. Já. En ég myndi nú kannski hafa meiri áhyggjur af heimsmálunum heldur en pólitíkinni þetta heima. Einmitt. Með alla þessa fregu kalla sem að haga sér eins og fílar í postulínsbúð. Vaða uppi. Trump í Bandaríkjunum, Putin í Rússlandi og
og Netanyahu á Ísrael. Xi Jinping í Kína. Já, þetta alveg skelfilegt hvernig menn einhvern veginn taka sér vald, halda því og misbeita því. Það saga margra þjóða. Það sagan, valdið spillir. Já. En hvað segir Sigurpappinn með valkyrjurnar? Ertu á því að þetta sé í góðum farvegi hjá þeim? Já, mér finnst bara svo skrítið að engin svona skóverslun hafi einhvern veginn tekið og gripið þetta á lofti. Já. Og redda barninu nýjum skóm, bara í kvelli. Það hefur bara hægt að græja þetta. Mér finnst það svona aðal sem svona markasmaður að ég, þú veist, hefði ekki gripið þetta bara sem bara Nike eða Adidas eða hvað sem kallast, bara komið fram, herðu, barnið fara nýja skó, höldum áfram, góð auglýsing, allir vinna. Ekkert vesen. Ekkert vesen. Þannig að þú sást í raun markastækifæri þarna fyrir Pétur Þóru og þá í skór.is. Mér finnst það eiginlega sorglegast vita, að menn sá ekki markastækifæri þarna. Ég held að hluta þessu sé sko að auðvitað hljópun á sig þarna með því að fara heim til konunar þarna í seinna málinu. En ég held að hluta þessu sé og með skóna líka hvað konur eru duglegar. Það alltaf bara að redda hlutunum hér og nú, aða í, sjást ekki alveg fyrir. Þetta sé afleiðing af atorkusemi. Held það. Já, Inga Sæland nú vön að ganga hreint til verks. Já. Eins og við þekkjum. Já. Þó hún hefur ekki viljað koma hérna síðustu vikurnar til mín. Hún segir að það sé eins og að heimsækja Kastala Dracula greifa. Ég veit ekki hvað hún á við með því. Ekki heldur. Af alþjóðamálunum, það kann að vera, þú nefnir frekakallinn í Hvíta húsinu, þeir eru að reyna að þoka þessu í átt til friðar, koma á einhvers konar vopnahlé í Úkraínu. Já, og hvað það að kosta úkraínsku þjóðina? Já. Fyrst ráðast Rússar og taka þeim landið og svo koma Bandaríkjamenn og ætla að taka þeim auðlindirnar eða arðinn af auðlindunum. Mér finnst þetta ekki stórmannleg framkoma af stórveldinu þarna í vestri. En þarf ekki að koma okkur út úr þessum blóðsúthellingum á vígstöðunum? Er það ekki mikilvægasta verkefni? Algjörlega. Það getur ekki verið á þeirri forsendu að þjóðinni sé beinlínis rústað fyrir bragðið. Nei. Í litla sem eftir af. Það þarf að halda í reisn þeirra? Já, og sínar auðlindir og fá sitt land tilbaka. Já, þó að það sé nú talið hæpið að Rússar muni gefa það eftir hvað sem tautar að vera. Já, en það er skiljanlegt að það sé krafan og óskinn. Þetta var ofbeldi að hálfu Rússa, þessi innrás. Gríðarlegt. En er það ekki líka hálfgjört ofbeldi að mæti Hvíta húsið í íþróttagalla? Þú veist, það er ekki góð byrjun hann hjá honum að mæta á fund forseta í íþróttagalla. Já, en okkur ekki. Hann var búinn að segja það náttúrulega að fara í jakkaföt og með bindi og skyrtu þegar stríðinu var í lokið. Hann bara er að standa við það. Já, ég bara held að þetta ekki góð byrjun að byrja samtala svona í íþróttagalla. En er þetta ekki svolítið smáatriði svona í stóra samhenginu? Jú, ég vil bara tala smáatriði, sko. Þetta allt í smáatriðunum. Já, þú bara í markasetningun og stílnum. Nei, það nú reyndar. Ég hlustaði á mjög merkilegt viðtal Björns Ingar Hafssonar við Margeir Pétursson sem nú búsettur út í Úkraínu og menn nú held í sammála það að Zelenski hafi klúðrað dálítið sinni stöðu í Hvíta húsinu. Þetta snerist það ekki klæðaburðin og annað en aðri leiðtogar hafa bara haft vit á því að dálítið að kissa á ring keisarans þegar þeir komu í Hvíta húsið og eru ekki að reytandi reiði. Þetta kannski ekki heppilegasta diplomasían eða svo sanngjarnasta en það veruleikinn sem við búum við. Já. Þetta mesta herveldi í heimi í dag. Já. Sem að menn þurfa að stóla dálítið á. Og óttast og varast. Og talandi það, Ríkisútvarpið og fleiri hafa flutt fréttir af umfjöllun ríkislögreglustjóra aukna hryðjuverkastarfsemi á Íslandi. Þeir upplýstu á fundi í gær, þeir ágættu herrar, einkennisklæddir lögregluforingjar að hér hefði hryðjuverki verið hótað á liðnu ári þar sem að hótað var að myrða fjölda manna. Er veruleiki okkar að breytast hérna? Er Ísland, hið saklausa Ísland að verða kannski eins og Svíþjóð sem eitt sinn var saklaust land en er það ekki lengur? Ég held að við tökum lit af ástandi heimsins að öllu leyti og þó að þetta sé fjarlæg hugsun þá er þetta möguleik í stöðinni en þetta er svo sem ekkert sem að heldur vöku fyrir mér. Nei, en það heldur vöku fyrir lögreglunni? Já. Hvað segir Sigurpappinn það? Sko, já, þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er allt svolítið annað en þegar ég var að fara neyri í bæ hérna í gamla daga, þá voru menn kannski meira með hnefann á lofti en ekki hnífana. Já. En ástandið er slæmt og sem maður heyrir frá lögregluþjónum er að, þú veist,
það eru menn gripnir með hnífa til dæmis niður í bæ mikið og þeir eru kannski ekki að nota á, ekki búnir að nota á. Nei. En það er ekki nóg til að stinga þeim inn í fangelsi í eina nótt. Þannig að, þú veist, þetta er alls konar svona, ég held að við máttum gera betur í þessum málum, skilur, og kannski taka aðeins harðar á hlutunum. Það er svona... Frá upphafi. Já, frá upphafi, þú veist. Já, standi, já, fyrir ekki. Ef þú veist, ykkur er með hnífin í bæ og löggan tekur bara á hann hnífin og það er 20.000 krónur sekt, þú veist, er ekki hægt aðeins að herða þetta og þannig að margt sem við getum bara gert betur. Dómsmálaráðherrann var að vinna í því að hækka sektina núna, þannig að það er verið að reyna að þrengja fólki, en það er þetta ef að menn eru út kaupin og kappin vopnaðir og síðan eru þessi dæmi þar sem verið að beita þessum vopnum á fólk, þar sem fólk er í ölvunar ástand og annað, þetta er þetta hrikalegt. Já. Þú ert nú með tenginga við Svíþjóð til að því ég nefni stöðuna þar, þú átt ekki fasteign þar en þú átt bát sem liggur þar við Liggur það við bryggju? Já, í litlu plási í sænska Skerjagarðinu. Já, því hjónin hafa verið að sigla á síðustu árum, ótrúlega svaðilfarir. Já, við eignuðumst þennan bát fyrir 10 árum og erum búin að sigla honum mjög mikið og víða en ekki svo sem langsiglingar, mest þarna í Eystrasaltinu og kringum Svíþjóð, við þverað Svíþjóð í gegnum kanalinn, Gautakanalinn og svona. Já. Og þetta er búið að vera heilt ævintýri. Nú erum við búin að koma okkur upp lítilli fasteign í landi. Nú líka? Já, þannig að þetta var ekki rétt hjá mér. Og báti sem að liggur á þess að leguplássi fyrir bátinn, hann liggur á besta staði með bænum. Já, þannig að þið njótið þess besta sem Svíþjóð. Já, og við erum ennþá að sigla sko, en við förum kannski í styttri ferðir núna, því við höfum líka þessa aðstöðu, en það er nött líka bara að dytta í kringum bátinn og sænska sumarið er alveg yndislegt og gaman að fara út í styttri ferðir. Talsvert yndislegra en íslenska sumarið. Talsvert, já. Ég nefni Svíþjóð í þessu sambandi og gerði það hér fyrir þættinum út af til þess tölfræði sem ég birti hér í þættinum í síðustu viku, þar sem að verður að skoða aðkomu eða fjölda grunaðra barna og ungmenna í morðmálum í Svíþjóð. Árið 2013 voru þau 16, þau voru 395 í fyrra. Já. Og maður spyr sig með þetta glæsilega ríki, 10 milljónar ríki, langstærst Norðurlandana, á hvaða vegferð menn eru þegar að svona tölur kom upp úr krafsinu? Já, þetta er alveg svakalegt og þetta er ekkert einstæð með Svíþjóð, það er verið að glæpavæða börna því að þeim er beitt fyrir glæpahópa. Svíþjóð tók á móti mjög mörgum flóttamönnum á sínum tíma og hafa bæði notið þess og goldið þess að einhverju marki. En þetta er alveg fyrirmynda samfélag að öðru leyti. Já. Algjörlega. Og gott að vera þarna? Mjög gott að vera þarna. Hátísku samfélag? Já, þar fyrir utan, já. Æðislega skyrturnar sem að þeir framleiða hjá Stenström, svo dæmis er tekið. Eru aðra fréttir sem að hafa svona, þið hafið leitt hugan að í vikunni sem að menn eru kannski ekki endilega hampa en eru þess virði að... Já, ég fylgist ekki alveg nóg mikið með, sko, til að geta sagt til það, sko. Þú ert náttúrulega fullu í framleiðslunni? Ég er fullu í framleiðslunni, sko. Já, nei, ég bara, mér líst vel á það sem að atvinnumálaráðherrann er að gera. Ég held að það þurfi að finna einhverja leið til að sætta þjóðina við þessa stöðu. Þetta er búið að vera deilumál allt of lengi. Ég hef ekkert kynnt mér þetta, en mér sýnist þetta skynsamlegt á margan hátt og svo fremið sem að sko minni útgerðir er ekki að gjalda þess og byggðarlögin þar með þá finnst mér þetta hljóta að vera mjög jákvætt skref. Nú hafa menn, sérstaklega við erum nú með forsíðufrétt og inn í blaðinu á síðan 6 og 12 samtöl við einmitt minni útgerðir í Grímsey, á Langanes og víðar og menn eru mjög áhyggjufullir. Það er eitthvað sem þarf væntanlega að skoða. Ég ætla að ræða hér á eftir við Heyrúnu Lind um svona þeirra sýn á þetta. Já. Sem þetta eru úr einni ákveðin átt reyndar. Já. Önnur frétt sem að hlýtur að hafa komið við þig sérstaklega út af þínu ferli kvikmyndaskólinn. Hann er bara að leggja upp laupana. Já, ekki fyrsta sinn. Nei, hvað veldur þessu? Já, er ekki eitthvað tókstreita þarna á milli? Er ekki komið kvikmyndanám í Listaháskólann? Þannig að ríkið er kannski að reyna að beina öllu náminu þangað inn. Ég bara veit það ekki. Auðvitað þarf að vera menntun í þessu fagi. Það er alveg ljóst. Já. Hver svo sem heldur stjórnvölinn þar. Já. En það er mjög mikilvægt. Þetta er geiri sem að skilar miklu inn í
inn í hagkerfið okkar? Kvikmyndirnar? Já, ekki bara það, heldur þetta líka svo mikið andlit okkar út á við. Þetta bæði landkynning og líka bara kynning fyrir hvað við stöndum sem menningaþjóð. Og kvikmyndagerðarmenn kom víða við. Þetta myndband með Siggu Pabba laginu, það unnið, það ekki af fagmönnum? Þetta er ekki amatúrar sem koma að þessu? Alls ekki, þetta Verbúðin heitir þetta fyrirtæki og það var rissað upp heilu kvikmyndasetti á hjólum sem svona vitnað í gammalt myndband með Jamiroquai, Virtual Insanity, þar sem svona herbyggi á hreyfingu. Þannig að já, þetta ekki skemmtilega fréttir með kvikmyndaskóla Íslands. Það bara erfiðar að fá fólk í bíó í dag, held að það getur líka að spila inn í. Það hefur áhrif. En íslenska kvikmyndir hafa verið að gera gott, snertingar nú dæmi það? Já, þær hafa farið mjög víða margar myndir á hátíðum og allt það sko, og þetta bara eins og hann að lýsa þessu sko, hvað þetta alltaf orðið tæknilegt þegar við, eins og við Egill, fyllt þessu frá upphafi, það sem að vera að bíða í fleiri klukkutíma eftir uppstillingu í eina töku. Náðust kannski 1 til 2, kannski 3 tökur á dag með að við hvað þetta gengur smurt og vel fyrir sig. Það er stórkostlegt verið með þetta að njóta þess sem að gerast út í heimi. Við vorum líka fljóta að læra, fljóta að tileinka okkur tæknina og ná bara þó nokkuð góðu valdi á henni. Hver eftirminnilegast uppákoman á kvikmyndaferlinum hjá þér? Ég veit það ekki. Það lítur nú mikið að hafa gengið á. Já, það hefur mikið gengið, alltaf hefur ekki verið. Það svona, við fórum á fyrstu evrópsku kvikmyndahátíðina í Berlín 1988 og bara einhvern veginn tilfinningin að vera þarna. Þetta átti að vera andsvar Evrópu við Óskarnum, Felixin hét þetta til að byrja með. Þetta var öllu tjaldað til og bara tilfinningin að vera svona eiginlega staddur í Hollywoodmynd í smá tíma. Þarna var Ben Kingsley á barnum og Almodóvar og Gina Lolla Brigitta í lyftunni og Theodor Raki settist við borðið hjá okkur í morgunmatnum og svona. Það var svona glufa inn í annan heim. Það var skemmtilegt að fá að upplifa það. Já. Voru það að kynna tiltekna mynd þetta ár? Ég var tilnefnd fyrir sem besta leikkona í Evrópu fyrir hlutverk mitt í Skugga hrafnsins. Já, nóg að vera. Já, fékk að vísu ekki verðlaunin en tilnefningin var. Hún þess virði líka. Hún þess virði líka. Hvað eftirminnilegasta atvikið af þínu listamannsferli? Þú ert að koma mikið fram bæði í einkasamkvæmum og tónleikum öðru. Það hlýtur nú einhvern tímann að hafa gengið dálítið á. Já, það hefur ýmislegt gengið á sko. Það var ég veit ekki hvort ég að segja frá þessu, eftirminnilegt atvik þegar ég var að segja fólkinu að standa upp og ég sá ekki að það var ein manneskja í hjólastól. Og hvernig brást hún við? Hún brást bara vel við sko. Og hefur fyrirgefið þér skemmst? Já, hún fyrirgaf mig, hún var í mesta stöðunni sko. Það sjálfsögðu. Heyrðu, gott að fá okkur hér í heimsókn, sneisafullu þáttu framundan, en gott að fara yfir fréttir vikunnar með góðum gestum, Tinna Gunnarsdóttir og Siggu Pabbi. Já, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Hér eftir örskamma stund það Heiðrún Lind Marteinsdóttir frá samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi og svo í lok þáttar Jón Gunnar Jónsson fyrir forstjóri Bankasýslunnar. Við ætlum að ræða áhugaverð mál sem að tengjast sölu á hlutum ríkisins í bönkunum. Hvern langar þig að hitta í dag? Henning Eymundsson. Komdu og reynslaktu glænýjum Toyota Land Cruiser 250 hjá viðurkenndum söluaðilum. Toyota. Förum lengra. Komið sæl að nýju. Við þökkum Patrik Atlasinni, Pretty Boy Choco og Tinnu Gunnarsdóttur fyrir komuna og yfirferðina á fréttum vikunar. Ein af stóru fréttum vikunar sannarlega mál sem að ríkisstjórnin bara á borð nokkuð óvænt og þó ekki varðandi breytingar á veiðigjöldum. Stórar breytingar framundan á kerfinu í kringum sjávarútveginn okkar ef að þær ná fram að ganga. Hingað mætt til mín Heiðrún Lind Marteinsdóttir sem framkvæmdastjóri samtaka fyrirtæki sjávarútvegi. Hún hefði ekki átt að vera ein ef allt hefði gengið óskum en við leituðum ásjár hjá það bil 20 stjórnarliðum í þinginu. En þeir eru allir mjög uppteknir þessa dagana við hinn ýmsustu verk og þess vegna eru við hér 2 í dag. Heil og sæl. Sæll og blessaður. Þeir eru ekki mjög áfjáður í að hitta þig. Nei, ég ætla að reyna að taka þetta ekki persónulega. Jú, ég myndi gera það. Það er full ástæða til þess.
Við látum það eins og ekki stöðva umræðuna og þetta eru sannarlega mikla breytingar og þið hafið brugðist, leyfi ég mér að segja, ókvæða við. Ég ætla að byrja á því að spyrja þig einfaldlega út í það hvernig það kom til að þið bregðist eiginlega við þessum frumvarpsdrögum áður en þau eru lögð fram og áður en þau eru kynnt af ríkisstjórninni. Já, það er bara eðlilegt að spurt sig og kannski óvenjulegt að við séum að gera það. Það hefur nú verið nefnt af hálfu ráðherranna að það hafi verið haft samráð við okkur í aðdraganda. Ég ætla nú svona draga eins úr orðinu samráð. Við fengum 2 fundi, fyrir fundin þar sem þetta var kynnt fyrir okkur. Vorum að heyra þetta þá í fyrsta skipti og þetta eru auðvitað hugmyndir sem hafa aldrei komið fram áður forsendur gjaldtöku. Og síðan seinni fundur rúmlega viku síðar þar sem við fengum þá svona komað fyrstu hugleiðingum okkar þessa útfærslu og það í raun bara á miðvikudag í síðustu viku og síðan töldum við nú að það yrði svona eitthvað áframhaldandi samtal þetta. Við höfum ennþá ekki fengið til dæmis Excel-skjöl á bak við útreikninga og verð sem að þarna verið að miða við og bara það sem nauðsynlegt til að maður geti lagt almennilegt mat á áhrifin og hvað þetta raunverulega þýðir þessi nýja leið. Þau gögn liggja ekki fyrir í samráðsgáttinni nú? Nei, það er ekki svona Excel-skjölin á bakvið þetta þannig að maður getur nú reiknað sér niður á tölurnar. En í öllu falli þá töldum við að það yrði þá áframhaldandi vinna í þessu. Það næsta sem við heyrum af málinu auðvitað bara það sé búið að boða til blaðamannafundar. Eðli máls samkvæmt þá það væntanlega svona þessu samtali við okkur eða atvinnugreinina lokið eða aðra hagaðila og þar með var okkur ekkert að vanbúna en að hefja þá bara það samtal. Þau ekki einkarétt á því að ræða málið. Þannig að ég var bara ánægð með að við gerðum það vegna sem ég fannst líka framsetningin á þessum blaðamannafundi mjög sérkennileg. Þannig að við vorum þá í öllu falli búin að svona gefa vísbendingar hvað væri verið að fjalla þannig að það væri ekki verið að afvegaleiða umræðuna á þessum blaðamannafundi. Förum aðeins yfir blaðamannafundin eftir smástund en mig langar kannski til þess að benda á eða leita viðbragða hjá þér við þessum fresti sem veittur til samráðsins í samráðsgáttinni. Þetta afskaplega stuttur eða lítill rammi sem að þið og aðrir fáið til þess að tjá okkur þetta. Þetta auðvitað að mínu mati ómálefnaleg og bara óforsvaranleg vinnubrögð. Það á nú almennt að vera þannig í stjórnsýslunni þegar mál eru sett til samráðs í samráðsgátt af hálfu ráðuneytis. Þá miðað við 2 til 4 umfangsmeiri mál, jafnvel 6 vikur sem að geta verið til þannig að aðilar geti sent inn umsagnir. Það eru nú kannski margir sem að vorkenna okkur ekkert að koma að okkar sjónarmiðum. Við munum gera það bara á þeim tíma sem að gefin en eins og ég segi, við höfum ekki fengið gögnin á bakvið þannig að það erfiðar okkur töluvert vinnuna. En ég hef meiri samúð með öðrum hagaðilum. Minni fyrirtækjum í sjávarútvegi sem ekki endilega innan okkar samtaka, sveitarfélögum, hinum ýmsu iðnfyrirtækjum. Það eru margir sem að hafa hagsmuna að gæta og geta haft skoðun á þessu máli. Þau eru að heyra af þessu í fyrsta skipti, þau fengu ekki fundina með þessum fyrirvara eins og við. Þannig að ég vona að þau muni sjá að sér hvað þetta varðar. Þetta ekki svona í anda gagnsæis og þess traust sem að talað í sífellu að þurfi að gilda atvinnugreinina og stjórnsýsluna og bara mál séu faglega og vel unnin og að sjónarmið fá að koma fram. Fresturinn til 4. apríl það ekki? Já, til 5. dags í næstu viku. 5. dags, já, 3. apríl. Já. En þetta þó að þessi frestur sé skammur, þá hann þó það langur að þetta í raun afbrigði frá því sem að miðað við varðandi þingsköp og stjórnarfrumvörp. Þau hafa runnið út á fresti í raun. Já, það nú þannig að stjórnarfrumvörp ættu að vera komin fram fyrir lok mars í þingið. Þannig að það mun ekki gerast augljóslega og þá þetta mál sem að verður þá lagt fram með einhvers konar afbrigðum, já. Apríl tíðinda lítill í þinginu, það eru páskar og frídagar og annað þess háttar. Þannig að málið verður þá væntanlega svona í hámæli á loka dögum þingsins sem líka alltaf óheppilegt. Erfitt fyrir ríkisstjórnina en líka erfitt fyrir stjórnarandstöðu og þar fáum við aftur auðvitað og hagaðilar að koma að sínum umsögnum og þá kannski svona dýpt á málum, dýpt á mögulegum breytingum, atvinnuveganefndin kannski lítið inn í máli þegar hún fær þetta inn til sín þannig að lagasetningin verður fyrir vikið óvandaðri.
aftur að blaðamannafundinum eða fréttatilkynningunum sem að því fylgdi, það er kannski tvennt sem að ég hnaut eða hef velt fyrir mér. Þar segja þeir og nefna það að þetta frumvarp hafi verið í vinnu núna eða í undirbúningum nokkur skeið og að við gerð frumvarpsins hafi komið í ljós að fiskverð í reiknistofni hafi verið vanmetið og þess vegna talaðu að nú þurfa að leiðrétta þessa gjaldtöku frá því sem var. Hvernig horfir þetta við ykkur? Getur það ekki bara hreinlega verið að reiknistofnin hafi eftir allt saman og í langan tíma verið vanmetið? Hann hefur það svo sannarlega ekki og þetta er ekkert annað en fyrirsláttur. Og þetta var auðvitað að klifa mikið á þessu að rétt skuli vera rétt og þetta sé leiðrétting. Ef að svo er að við eigum að fara að miða við það og það skuli vera rétt verð, afla verðmæti sem fer til skips. Og ég ætla að reyna núna að tala þetta á mannamáli þannig að fólk skilji þetta sem að er ekki djúpt í sjávarútvegi. Að það er þannig að við erum með samþætta virðiskeðju hér á landi sem að hefur auðvitað skapað okkur mikil verðmæti sem þjóð frá sjávarútvegi. Og þá er það þannig að ef að þú færð 100 kall frá kaupanda sjávarafurða, hinum endanlega kaupanda, þá er það spurningum hvernig eigi að skipta þeim tekjum sem þú færð á milli skips og vinnslu, bara þeirra sem að búa til verðmætin. Það hefur verið þannig að þessi 100 kalla svona 55-60% í botnfisknum fara til skips. Það er sami í kjarasamningum, þannig að sjómenn fá hlutfall af endanlegri sölu fisksins til skipsins og þeim verðmætum er síðan skipt. Þá er það svona 45-50% sem að fer til vinslunar sem er þó til að greiða fyrir launin þar og allan kostnað sem tilfellur, orkukostnaður, sölukostnaður, umbúðir, geymsla og svo framvegis, fjárfestingar og allt þetta. Þannig að skiptingin hefur alltaf, hún liggur fyrir, hún hefur aldrei verið neitt launungarmál. Í Noregi er það hins vegar þannig að þú ert með sundur slitna virðiskeðju. Veiðar og vinnsla eru ekki á sömu hendi. Þannig að fiskur er að mestu leyti fluttur óunninn úr landi og verðmætin þá af sölu þess fisk sem eru lægri en endanlegu verðmæti sem fara frá Íslandi, þau fara mjög miklu leyti beint til skips. Til vinslunar fyrir lítill hluti. Þannig að skipið er kannski að fá, 85-90% af söluverðmæti fisksins fer til skipsins og þá eru 5-10-15% eftir af tekjunum fyrir vinsluna til að borga laun og allt það sem þarf að gera. En það er miklu umfangsminni vinsla, það er ekki vinsla eins og við erum að horfa á. En þeir sem eru þó að vinna fisk þar, það er fiskvinnsla sem að rekur sig ekki. Þetta er ríkisstyrkt fiskvinnsla. Fiskvinnslur sem fara reglulega á hausinn. Fiskvinnslur sem borga kannski 0 tryggingagjald. Þar fram eftir göttunum. Þannig að þessi skipting hefur alltaf legið fyrir að þetta eru bara kerfin eru ólíka þessu leyti. Þannig að svona umræðan og ég heyrði ráðherra segja þetta líka í öðrum fjölmiðli að rannsókn hafi leitt í ljós að afla verðmæti það sem færi til skips væri miklu lægra á Íslandi og miklu hærri í Noregi eins og þetta væri einhver afhjúpun. Það er það ekki. Svona eru kerfin, svona hefur þetta alltaf verið og það hefur verið kosturinn og hið fallega við kerfi hér á landi að við erum með þessa verðmætasköpun í landi. Hún hefur tryggt að við erum að fá meiri verðmæti fyrir sjávarauðlindina heldur en til dæmis Norðmenn. En gefum okkur það að þetta sé þá hið rétta verð. Rétt skuli vera rétt. Við verðum bara að starfa eftir þeim leikreglum sem stjórnvöld setja okkur. Ef að þetta verður niðurstaðan, að þetta sé hið rétta verð sem eiga að fara til skips, þá aðlaga fyrirtæki sig að því umhverfi. Og hvað gerist þá? Jú, þá þarf að fá þær tekjur frá fiskvinnslunni og fiskvinnslan verður óhagkvæm, órekstrarhæf. Það eru ákvarðanirnar sem að núna liggja þá á sjávarútvegi ef framheldur sem horfir. Þannig að stjórnvöld hér eru í raun og veru að segja að við ætlum að færa kerfið til þess lags sem er í Noregi. Hárrétt. Þar sem fiskvinnslan er niðurgreidd og stór hluti af til dæmis þorsknum er fluttur í gámum til Póllands eða jafnvel Kína. Já, við erum bara að vinna í gjör ólíku umhverfi, annars vegar við og Norðmenn. Stærstu markaðir Norðmanna fyrir þorsk er einmitt Pólland og Kína, láglaunalönd. Ég held að klukkustund unnin í fiskvinnslu í Póllandi sé einhverja 9 eða 9,5 evra. Við erum að borga í fiskvinnslu á Íslandi, 22 minnum að hafa verið 4.200 krónur fyrir unna klukkustund í fiskvinnslu. Það eru 30 evrur? Já, þetta er mjög ójafn leikur.
En ég meina þarna fiskurinn unnin í mjög miklu mæli vegna þess að Norðmenn eru með þessa sundurslitnu virðiskeðju og fiskvinnsla einfallega órekstrarhæf í Noregi og þar með þetta bara, þessu útvistað til Póllands og Kína. Eins og þetta blasir við núna, þessar breytingar, blasir þá við að fiskvinnslan muni flytjast úr landi eða þetta mögulega, eins og sumir halda fram, innihaldslausar hótanir af ykkar hálfu? Þetta það ekki og mér finnst það rosalega ódýrt þegar að ráðherra kemur fram og segir að við séum eitthvað hræðsluáróður og ekkert af þessu muni gerast og áhrifin verði bara engin. Sko, þá verður ráðherra að rökstyðja það. Og það áhrifamat sem hefur ekki farið fram. Það hefur enginn séð það hókus pókus áhrifamat að áhrifin verði engin. Já, býtu nú við. Þau segir hér í tilkynningunni sem að maður sér ástæðu til þess að taka mark á. Þetta kemur frá stjórnvöldum. Engin breyting verður á útreikningi veiðigjalds og mun útgerðin áfram halda 67% hagnaði veiðana en greiðir 33% hagnanum fyrir afnot af auðlindinni. Ef að engin breyting verður á hlutunum og menn halda áfram 67% hagnaði, þá geta menn nú alltaf kvarta. Já, þú veist, þetta sko maður verður að tala bara tandur hérna íslensku. Þetta bara eitthvað della. Vegna þess að í fyrsta lagi það ekki þannig að ríki taki bara þriðjung og útgerðin haldi eftir 2/3 af hagnaði fiskveiða. Ríki tekur, virkur tekjuskattur af fiskveiðum 58%. Ríki tekur tekjuskatt, það tekur fjármagnstekjuskatt af arðgreiðslum og svo tekur það veiðigjaldið. Þannig að 58% renna til ríkisins eins og þetta í dag og þá eru 42% eftir í fyrirtækinu til þess að fjárfesta, til þess að greiða út arð og svo framvegis. Þannig að og það að segja við ætlum að tvöfalda veiðigjaldið en ótrúlegt en satt, þá breytir það engu, við erum bara að taka þriðjung. Jú, það getur vel verið að þú getur sagt, jú, þetta bara þriðjungur af einhverju tilbúinni afkomu. Reiknaðri stærð. Já, í fiskveiðum. Þar sem að við erum að miða við eitthvað allt annað kerfi í Noregi, sundurslitna veiða og vinnslu, markaðsaðstæður sem Norðmenn búa við, breytingar og gengi norsku krónunar, að hvað eina sem kann að hafa áhrif í Noregi, sem að hefur engin áhrif á reksturinn hér á landi, allt í einu farið að hafa áhrif á okkur. En í þessum sambandi verður ekki litið fram hjá því að við erum með mjög stöndu og mjög öflug sjávarútvegsfyrirtæki. Flestir nú held ég stoltir af því. En menn sjá líka að þar hefur virðisauki verið mikill. Þessi fyrirtæki eru verðmæt, þau hafa greitt út mikinn arð. Eigendur þessara fyrirtækja vel auðugt fólk í mörgum tilvikum og eins og nota þeir sem röksemd í þessu máli að sjávarútvegurinn hefur verið að fjárfesta í óskyldum greinum, ýmiss konar, hvort sem það heilsala eða ferðaþjónustuna eða hvað það heitir. Það ekki til marks það að það sé borð fyrir bár til þess að greiða hærra gjald af notkun þessarar mikilvægustu auðlindar okkar? Við getum alltaf tekist á það hvernig kökunni skipt. Það bara eðlilegt. Og hvort að veiðigjaldið sé of hátt eða of lágt eða hvort að svigrúm sé til að gera meira. En við erum rosalega mikið með fókusinu á þessum 3-4 stærstu. Það vill bara svo til að það eru örugglega yfir 100 aðilar í útgerð á Íslandi sem eru að stunda þetta 365 daga ársins. Og það, ef við ætlum að hafa eitthvað kerfi á auðlindagjaldtökunni, þá verða allir að geta staðið undir henni. Vafalaust það þannig að stærri fyrirtækin geta staðið meira af sér. En hinn minni munu ekki geta það. Og það verður þá bara aukin samþjöppun í sjávarútvegi sem margir sjá nú offsjónum yfir og jafnvel þessi sömu flokkar sjá offsjónum yfir því. En þeir eru með í eina höndina að setja gjaldtökuna þannig að minni aðilar geti ekki staðið undir því. Þeir eru að gjörbreyta kerfinu sem hefur verið sjávarútveg. Þannig að það eru breytingar þá á landvinnslunni líka, ekki bara minni aðilum í sjávarútvegi. En svo í hinnaröndina eru þeir að reyna að takmarka einhvern veginn að það verði samþjöppun og meiri hagræðing í greininni. Þannig að það fer ekki saman hljóð og mynd í því hvað verið að gera, hvað sjávarútveg varðar. Manni líður stundum eins og það þurfi bara að gera eitthvað til að slá einhverja pólitískar keilur. Og undir því þarf sjávarútvegur alltaf að sitja. Við erum ekkert sérstaklega kveinka okkur undir því, maður bara orðinn vanur því að vera í þessu samtali það hvernig við nýtum þessu auðlind og hverju hún skilar. En ég maður líka hugsi yfir því að það svona þessi ódýra pólitík sem að leyfist í tengslum við sjávarútveg.
bara aðrar svona staðhæfingarangar sem er hent fram í umræðuna, eins og með hagnað í sjávarútvegi, að þetta sé þess áttar hagnaður að þarna þurfi nú bara að fara að sækja þennan auðlindaarð, það sé augljóst að það sé umfram hagnaður sem að þjóðin er þá, er haldið frá þjóðinni eigandi auðlindarinnar. Það stendur auðvitað ekki steini við steini í þessu. Bara ef þú skoðar lykiltölur í rekstri sjávarútvegs, hvort þú skoðar fiskveiðar eða rekstur sjávarútvegs í heild sinni, þá er það engin myljandi hagnaður. Arðgreiðslur sem hlutfall af hagnað á sjávarútvegi er minni í sjávarútveginu en viðskiptahagkerfinu almennt. Við getum skoðað mörg ár aftur í tíman. Að meðaltali er þetta kannski svona 1/3 að hagnað út á sjávarútvegi, 44%, 44-50% af hagnaði greiddur út úr viðskiptahagkerfinu. Það eru ekki einu sinni með bankana þar inni. Þannig að það sem er þá að fara í arðgreiðslur og sjávarútvegi er til muna minna en annars staðar. Og af hverju ætti þá ekki bara fjármagn að leita í aðrar atvinnugreinar? Við sjáum það bara núna. Það er ekki mikil eftirspurn eftir bréfum í sjávarútvegi í þeim 3 skráðu félögum sem er á markaði. Maður myndi þá halda að þeir sem að segja að þetta sé einhver ofurhagnaður, það er eiginlega bara útsala á þessum bréfum í dag. Við erum búin að vera með loðnubrest, það er búin að vera lækkun í mjöl og lýsi vegna þess ansjósustofnin í Chile eða Perú er að taka við sér. Við erum að fá okkur skattahækkanir, við erum með tollastríð yfirvofandi, gengi bréfa í skráðum félögum í sjávarútvegi er ekki sérstaklega burðugt þessar mundir. En arðgreiðslurnar hafa kannski verið litlar, en fjárfestingin hefur verið mjög mikið, þannig að virði fyrirtækjanna hefur verið að aukast, innra virði þeirra. Maður sér auðvitað skipakostin, hvað sem að maður kemur í höfnina í Eyjum eða niður á Granda. Þetta er auðvitað glæsilegu floti, þannig að kannski arðgreiðslurnar segja ekki endilega allt í þessu samhengi. Nei, maður getur skoðað hinar ýmsu kennitölur, alveg klárt. Fjárfesting hefur verið tiltölulega blómleg í þessum góðu árum sem við höfum átt blessunarlega. Eftir hrun, ég meina flotin var bara orðin allt of gamall, það þurfti verulega endurnýjun í skipaflota, það þurfti verulega endun bara í tækni þróun í fiskvinnslu, að auka skilvirkni, fækka mannshöndum bara til þess einmitt að hún væri samkeppnishæf að vera með fiskvinnslu í hálaunalandi. Þannig að þetta voru nauðsynlegar fjárfestingar og mjög miklar, já. En þær eru samt ekki nægilegar. Til þess að við værum með svona eðlilega fjárfestingu, sérstaklega í skipaflotunum, þá ætti hún í raun ekki að vera undir svona 20 milljörðum á hverju einasta ári. Við höfum eiginlega aldrei náð því. Meðaltal síðustu 5 ára minnum að sé einhverju 14 milljarðar. Þannig að flotin er ennþá tiltölulega gamall. Hvaða áhrif hefur þetta frumvarp verið það veruleika á fjárfestingargetu fyrirtækjanna? Þeir segja að þetta hafi ekki nein áhrif á? Já, hún mun fara þverrandi og ég hvet fólk einmitt, það er bara frábær umfjöllun í Morgunblaðinu í morgun við svona minni aðila í sjávarútvegi, einn í útgerð á Höfn í Hornafirði sem að nefnum reyndar að hann sé líklega með elsta skipið í flotanum og geri út á því og ég meina hann hafi ekki haft borð fyrir báru til að fjárfesta í nýju skipi á umliðnum árum. Nei. Og það mun svo sannarlega ekki verða núna. Þannig að við heyrum þetta bara viðsvegar landið að það eru áhyggjur af þessu. Við sjáum auðvitað og fólk sem að hér býr í höfuðborginni sér þessi glæsiskip og stóru skip og halda að þannig sé þetta allstaðar og arðgreiðslurnar séu bara eins og á skráðum félögum úr hverju einasta félagi þessum 100 aðilum sem að eru burðarás í sínu samfélagi allt land. En þannig er það bara einfalt ekki. Þannig að það er eitt annað í þessu líka vegna þess að það hefur verið talað að það eigi að hlífa svona minni útgerðum, smáum og meðalstórum útgerðum með hækkuðu frítekjumarki, auknum afsláttum af veiðigjaldinu. Staðreyndin er hins vegar sú að í dag er þetta einhverju 920-30 sem að greiða veiðigjald og af þeim eru 820-30 sem er með fullan 40% afslátt. Það eru strandveiðisjómenn að mestu leyti, frístunda svona hobby sjómennskan. En sá aðili sem að stunda sjóinn af alvöru 365 daga ársins, þessir 100 aðilar eða svo, þeir eru að fá þessa gjaldtöku á sig af fullum þunga. Það eru engir afslættir gefnir þar. Ég hef heyrt að undanförnu að kvótamarkaðurinn hafi verið mjög líflegur, að það bara í raun þegar þetta fór að spyrjast út að þessar hugmyndir væru komnar á flot og tala nú ekki eftir að þetta frumvarpi kynnt að minni aðlar séu hreinlega komnir, það sjálf bara undir illjarnar á mönnum að reyna að koma sér út úr greininni.
Sko þetta mun klárlega hraða því verulega og ég held að bara þessar fréttir geri það. En þetta var líka farið af stað áður. Við höfum alveg séð nýlegar fréttir þar sem menn segja bara, heyrðu, ég lít svo á að ég geti þetta ekki lengur. Kolefnisgjaldið búið að margfaldast. Niðurskurður í þorski hefur verið bara verulegur. Nokkur ár síðan við vorum í 272.000 tonnum. Nú erum við í 230.000 tonnum. Þannig bara búið að taka út 40-50.000 tonn sem eru bara veiðar 2-3 mánuði. Þannig að það er bara búið að vera erfitt árferði og svo er alltaf verið að bæta í gjaldtökuna. Og auðvitað hækkanir á hinum ýmsu gjöldum, við erum auðvitað að greiða aflagjöld og hafnagjöld og laun eru að hækka og þannig að ég hef nú bara séð nýlega fréttir af því að menn segja, við ætlum að hætta og selja. Þetta verður reiðarslagið fyrir marga minni aðila. Alveg klárt mál. En er það ekki orðið? Ég meina, er ekki nóg að leggja fram frumvarpið til þess að menn stökkvi til, bíða menn eftir því að þetta verða veruleika þannig að kvótinn verði á útsölu verði? Það verður bara tíminn einn að leiða í ljós. Nú tek ég ekki sem betur fer, þarf ekki að taka þessar erfiðu ákvarðanir fyrir fyrirtækin. En eins og við sjáum bara af fréttum frá þessum minni aðilum, að þá munu aðilar taka ákvarðanir. Ég meina þú veltir engu af þessu út í verðið. Við búum ekki hér á innanlandsmarkaði þar sem við bara breytum verðin á bensíndælunum okkar eða á gúrkunni og hækkum verðið þegar kostnaðarhækkanir koma á okkur. Við erum bara að starfa á alþjóðlegum markaði þar sem við verðum að lúta þeim verðum sem að þar gilda og þar eru nú aðstæður ekkit sérstaklega góðar. Ég meina þegar við erum að tala um tollastríð þá erum við bara að tala um það að það eru neytendur sem munu borga fyrir þetta tollastríð. Þeir munu finna fyrir því á sínu eigin skinni bara með þverrandi kaupmætti. Þannig að þeir munu skipta yfir í ódýrara prótein. Við erum að selja verðmæta afurð. Þannig að hættan er svo að neytendur færi sig úr íslenskum fiski og yfir í annað prótein. Það getur vel verið að verða á mörkuðum hækki eitthvað en salan verður minni. Þetta eru áhrifin sem við erum að horfa á og við þurfum bara að búa okkur undir. En við ráðum auðvitað ekkert við þetta. En maður ræður við þennan heimatilbúna vanda sem við erum að búa til. Og það er leiðilegt að við séum ekki í sama liði, stjórnvöld og útflutningsatvinnuvegarnir, þegar að svona aðstæður eru út í hinum stóra heimi. Stjórnvöld segja þessu í liði með almenningi í landinu? Já, ég hef átt mjög erfitt með að sjá það. Sérstaklega þegar að þessi ríkisstjórn, svona hennar fyrstu verk, hvað sjávarútveginn áhræðir. Ég meina við erum að sjá aukningu í óhagkvæmum veiðum í strandveiðum, við erum að sjá hækkun á kolefnisgjaldi, tvöföldun á veiðigjaldi, hinar ýmsu takmarkanir, blýhúðuna ég leyfi mér að segja, í eignarhaldi í sjávarútvegi. Þannig að rekstrarskilyrði í sjávarútvegi sem að þessi ríkisstjórn ætlar að búa sjávarútvegi í sinni atlögu að atvinnugreininni. Ég myndi bara segja að aðrar atvinnugreinar eigi ekki að búa sig undir að það verði jólin framöndan. Því að það mun þurfa að stoppa í þetta meinta gat sem að stjórnvöld þurfa að ná í tekjur og aldrei er einhvern veginn horft á verðmæta sköpunar hliðina. Þar sem að tekjurnar geta komið í miklu meira mæli inn til stjórnvalda, heldur en það að horfa alltaf á hvernig eigum að skattleggja atvinnulífið meira. En talandi gatið, þau segja hér einnig klikka út með því að árið 2023 hafi heildarkostnaður við þjónustu ríkisins við sjávarútveginn verið 11 milljarðar króna og að núverandi tekjur af veiðigjaldi standið því ekki undir grunnkostnaði. Þið eru bara samkvæmt þessu afætur af kerfinu. Já, einmitt. Þetta er aftur, svo ég bara vil tala hreint út við fólk. Þetta er rangt. Ef maður skoðar og það væri óskandi þegar ráðherrar eru að tjá sig að þeir skoði lögskýringagögn, að þeir skoði lög sem sem samþykkt hafa verið á Alþingi. Það er þannig í lögum veiðigjald að veiðigjaldinu er ætlað að standa undir rannsóknum, stjórn, eftirlit og umsjón með fiskveiðunum. Og það var farið yfir það í lögskýringagögnum hvað það þýðir. Og ef að maður tekur þann þátt og auðvitað er það ekki öll starfsemi Hafrannsóknastofnunar og öll starfsemi Landhelgisgæslunnar, þau eru í öðrum verkefnum líka, að þá er hægt að meta þannig að kostnaður þessi sem er hægt að hengja á sjávarútveg sé kannski svona 6,5 milljarðar króna, slagastundum við 7 milljarðar króna. Þó hann væri hærri, við þurfum að bæta hafrannsóknir til dæmis, þó hann væri hærri, 8 milljarðar, gefum okkur það, þá hefur veiðigjaldið alltaf verið umfram þá, ekki alltaf árin hefur það farið undir, en við verðum að taka eitthvað meðaltal því það veltur líka á því bara hvað veiðum við. Ef að það er hrun í loðnustofni og það er ekki veitt eitt af loðnu, eðli mál samkvæmt lækkar veiðigjaldið, en við þurfum að skoða eitthvað meðaltal, erum við að kofvera þennan kostnað. Það gerist hins vegar í tíð Svandísar Svavarsdóttur og í auðlindin okkar,
að það farið að tína inn alls konar atriði sem að jafnvel tengjast sjávarútvegi ekki neitt. Og þegar við förum að skoða þetta betur, þá vill svo til að þetta hljómar æði líkt því sem að Þórólfur Matthíasson hefur sett fram það sem að sjávarútvegur ætti að kofvera. Ég bauð honum að koma hingað. Já, og þarna nefnd vakstur siglinga, Matís sem að rannsaka margt annað, menntun, framkvæmdir við vita og hafnir, hafnabótasjóður og eitthvað fleira. Á sjávarútvegur að borga fyrir Landeyjahöfn, ferjubryggjur, kostnað skemmtiferðaskipa, flutningaskip. Þetta tengist sjávarútvegi ekki neitt. Þannig að það verið að tína til alls konar hluti til að strá ryki í augu fólks það að veiðigjaldi sé ekki að kofvera þetta. Það gerir það. En svo má nú líka hafa í huga að allir atvinnuvegir, hvort sem þeir nýta auðlindir eða ekki, leiða til einhvers kostnaðar fyrir ríkið. En eins og kom fram í athugasemdum frumvarps með lögum veiðigjald, þá verðum við líka að horfa á stærri myndina. Hvað það sem samfélagið að fá við það að fyrirtæki séu bara vel rekin og við séum með gott kerfi í kringum fiskveiðar. Hvert skattspor sjávarútvegsins? 23 var skattspori tæpi 90 milljarðar króna. Það auðvitað það sem við ættum að vera að horfa á. Við erum með sjómenn sem eru þeir hæstlaunuðu í heiminum, greiða þannig miklar útsvarstekjur og skatttekjur til ríkisins. Við erum með öfluga landvinnslu sem greiðir miklar útsvarstekjur. Sveitarfélög hafa aldrei haft meiri tekjur en frá sjávarútvegi í dag. Þannig að þetta hríslast allt samfélagið til lífeyrissjóða, inn í kerfin okkar, til þess bara að leggja til velferðar og bara góðra lífskjara á Íslandi. Þannig að þetta þetta stóra myndin sem við höfum að horfa á. Hvernig stækkum við þessa köku og stóra skattsporið? Að veiðigjaldi sé einhverju 10 milljarðar eða 12 milljarðar af 90 milljörðum. Ef að við ætlum til dæmis bara að veikja landvinnsluna, þá erum við að meta að landvinnslan sé kannski svona 35–40% af skattsporinu. Þannig að skattspori minnkar, en menn geta verið voða ánægðir með að veiðigjaldi, þessi eini gjaldstofn, sé eitthvað aðeins hærri. Það rangt sem að Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir dómsmálaráðherra hefur haldið fram það að tekjur ríkissjóðs muni aukast við þessa aðgerð? Þær munu ekki gera það. Ég get lofað fólki því að þær munu ekki aukast á heildina litið. Við munum öll hafa það verra fyrir vikið. Og mér finnst það grátlegt þegar að fólk tjái sig með þessum hætti, þegar að það að segja við ætlum bara að leiðrétta hluti, þetta mun ekki hafa nein áhrif. Við erum að miða við það að nú ætlum að fara í rétt markaðsverðum það sem farið til skips. Við skulum alveg reyna að vinna eftir því sem að stjórnvöld, og við bara getum ekki annað. Fyrirtæki geta ekkert annað en unnið eftir þeim leikreglum sem stjórnvöld setja. En þá skulum þau vera meðvituð það að þetta sem þau kalla rétt verð, það leiðir til þess að fiskvinnsla þarf að borga meira fyrir fiskinn og þá mun hún ekki standa undir sér. Og hún mun verða veikburða, jafnvel leggjast af. Það engin fyrirætlan af hálfu ríkisstjórnar og ég hef spurt að þessu að fara að ríkisstyrkja fiskvinnslu á Íslandi. Þau ætla sér það ekki. Sem betur fer ekki. Sem betur fer ekki, en þá hlýtur næsta skref að vera að flytja fiskinn óunnur landi til landa sem að geta unnið þá fiskinn með hagkvæmum hætti á láglaunasvæðum. Pólverjarnir verða ánægðir með það. Alveg klárlega. Það var margir brugðist við, maður heyri meira af þeim sem eru uggandi þrátt fyrir það, sveitarfélögin sem í kringu landi sem að tengja sjávarútvegi gerða mikið, þessi smærri útvegsfyrirtæki sem við höfum verið að ræða við á vettvangi blaðsins, síðan auðvitað þið. Hver verður framvinda þessa máls? Nær ríkisstjórnin að berja þessar breytingar í gegn? Hanna Katrín talar nú reyndar að þau höfðu jafnvel velt fyrir sér að gera þessa skattheimtu afturvirka. Já, manni falla stundum hendur þegar maður heyrir ráðamenn tala með þessum hætti. Það var einmitt talað eins og það væri svona verið að koma til móts við okkur og ég held reyndar að þetta hafi verið plantaðar spurningar. Vegna þess að vill svo til að fá spurningu sem komið fram á blaðamannafundinum, þá kom þessi spurning, kom ekki til skoðunar að fara aftur í tíman. Svo kom hún aftur á Rás 2 í dægurmálaþætti. Þar sem að fólk nú alla jafna ekki að spurja með djúpra spurninga, með fullri virðingu fyrir því. En þessi spurning kom og ég velti fyrir mér hefur enginn lesið stjórnarskrána nýlega. Vegna þess að bann við afturvirkni laga, bara reglan lögmætar væntingar, þetta bara eignarréttar ákvæði stjórnarskrár. Þetta leiðrétting. Já, þannig þetta, það hókus pókusin í þessu öllu. En ef þetta leiðrétting, gott og vel, þá skulum við leiðrétta það, en það mun hafa þessar afleiðingar sem ég hef lýst. Það verður fróðlegt að sjá Hæstarétt Íslands taka á þessa spurningu afturvirknina. Já, nákvæmlega. Hver veit nema að það komi til þess? Jafnvel.
Heiðrún Lind Marteinsdóttir, þakka þér fyrir komuna. Við munum halda áfram að reyna að ná í Þórólf Matthíasson og aðra góða gesti til þess að lýsa sjónarmiðum hinum megin borðsins. Umfram allt. Við erum ekki alveg búin hér á þessum vettvangi því að við ætlum að ræða næst við Jón Gunnar Jónsson fyrir forstjóra Bankasýslunnar og fara yfir bankasölumál og ýmislegt annað og höfum ríka ástæðu til. Fylgist þið með. Ristnan á leiðinni niður. Gott eða slæmt? Cardio. Einfaldari útgjöld. Velkomin í heim þar sem allt er í fullkomnu flæði. Nýr og alrafmagnaður Kia EV6. Forsala er hafin. Askja. Komið sæl að nýju. Eins og ég nefndi hér rétt áðan þá er Jón Gunnar Jónsson fyrir forstjóri Bankasýslunnar mættur hingað til mín og tilefnið er ærið. Laugardaginn síðasta þá voru 3 ár liðin frá útboði í Íslandsbanka sem átti eftir að draga heldur betur dilk á eftir sér og margir lýstu sem einu stóru endemis klúðri. Jón hefur hins vegar haldið því fram statt og stöðugt að þetta sé best heppnaða útboð Íslandssögunar, hvorki meira né minna. Og núna þegar þessi 3 ár eru liðin þá er rétt að dusta rykið þessari sögu og fara aðeins yfir hennar. Blessaðu Jón. Þakka þér Stefán Einar, alltaf gaman að koma til þín. Já, miklu frekar, velkomin á svæðið. Við hittumst hér á degi þar sem er nú hálfgjört hrun í kauphöllinni íslensku, Alvotech að hrynja tæp 10% og fleiri fyrirtæki í miklum ólgusjó. En þetta útboð á sínum tíma, þú fórst fyrir stofnuninni sem að seldi niður hlutin í Íslandsbanka í frumútboði 2021. Rétt. Það var í júní var það ekki? Hárrétt. Og svo 22. mars 2022. Rétt. Og þar keyrðu þið á útboð og þið hefur nú ekki reynt grunn í það hvaða afleiðingar þessi vegferð myndi hafa? Nei, heldur betur vegna þess að það er mjög merkilegt að klukkan 3:30 aðfarnótt 23. mars þá yfirgáfum við höfuðstöð Íslandsbanka og allir í úthlutun á lokið og við hófum þessa vegferð þannig síðan mánudagsmorgni 21. mars. Þá byggumst við að selja 15% í bankanum á kannski verði sem alltaf var 7% lægra heldur en ríkjandi markaðsverð. Það hefum þá aflað 38 milljarðar fyrir ríkissjóð og endum á því að afla 53 milljarða og útboð sem var rauninni 50% stærra heldur en við þorðum að vona þegar við fórum í þessu vegferð. Það var 22,5% hlutur sem fór þarna úr höndur ríkisins fyrir þessa ríflega 50 milljarða. Rétt. Sko gagnrýnin á útboðið tengdist annars vegar máli sem að tengdist auðvitað fjármálaráðherranum persónulega fyrir maður yfir þá eftir, en líka aðferðafræðinni. Í frumútboðinu 2021 þá var almenningi boðið á borðinu og gríðarleg fjöldi sem tók þátt. Í seinna útboðinu fariði allt aðra leið, en hún er þrátt fyrir allt viðurkennd og þekkt það ekki. Af hverju fór ekki bara sömu leið og 2021 þetta heppnaðist vel? Já, ég meina það er þannig eins og segja að fyrsta sala fer alltaf í gegnum frumútboð. Það er að segja að það er ákveðin að skrá félag og bjóða til sölu til almennings. En svo er það bara viðurkennd regla og viðurkennd aðferð meðal annars af hálfum ríkissjóða í Hollandi, Bretlandi, Írlandi, Svíþjóð og svo framvegis að næsta sala fari í gegnum þetta er svona tilboðsfyrirkomulag sem við nefndum vegna þess að lágmarkar áhættu og hámarkar verð. Og það er aðferðin sem að þið grípið til. Já. Og hún er það er þá afmarkaður hópur. Það eru aðilar sem eru skilgreindir sem fagfjárfestar. Já. Þeir eru ekki eins verndaðir af neytendalöggjöf og slíku. Var augljóst að fara þessa aðferð, sérstaklega þegar við horfum á alla gagnrýnina sem að útboðið varð fyrir í kjölfarið? Já, sko, ef við hefum, þú er aðtóð það að ég held að 20. febrúar 2022 þá riðust Rússarinn í Úkraínu og það var mikil óvissa á mörkuðum. En á sama tíma þá lá ljóst í ákvæðum fjárlaga að ríkissjóður ætlaði sér að afla 75 milljarða með sölu Íslandsbanka það árið. Þannig að við urðum í raun og veru að huga bestu leiðinni fyrir ríkissjóð að selja hlut í bankanum til þess að afla þeirra fjármuna sem fjárlög kváðu á. Og í bara okkar öllum samtölum við ráðgjafa að þá mæltu við með þessari leið vegna að sem einhver önnur leið hefði verið farin, til dæmis bara almennt útboð eins og stendur til að fara í núna,
þá það þurft að ráðast í gerð skráningarlýsingar. Hún hefur tekið tíma að útbúa hana og fara með henni fyrir fjármálaeftirlitið. Á meðan hefur verið miklar sveiflur á mörkuðum. Útboðið hefur verið opið í miklu lengri tíma, sérstaklega bara meðan markaður opnir, heldur en það útboð sem við ákvæmum að ráðast í. Og það var bara niðurstaða okkar að hagsmunum ríkissjóðs að afla sem mestar fjármuna með sölunni, það að segja mestar sölumaks með hæsta verði, því markmiðið best náð með þessar aðferð og leiði sem við fórum. Og ertu sannfærður að svo hafi verið? Já. Þessi afsláttur þyrnir í augum manna, menn segja býttu af hverju verið að selja verðmætt fyrirtæki og gefa afslátt á því. Hvaða röksemdir eru fyrir því og hver var endanlegur afsláttur í þessu útboði? Sko, við tölum frávik frá síðasta markaðsverði, ok? Og ég held að sé rétt að taka það fram að við erum að selja magn sem samsvarar tæplega 300 daga veltu með hlutum í bankanum. Okay? Þannig að þegar við ákveðum að fara í þetta útboð og tilkynnum að við ætlum að selja held ég að lágmarki 17,5–20% í bankanum, að þá breytist markaðurinn. Það er ekkert sami markaður sem á sér stað á milli lokunar, kauphallar og opnunar daginn eftir og þegar kauphöllin var opin. Vegna þess að við erum að tala um miklu meira magn og eins og ég skýrði oft út fyrir þarna þingnefndum að eftirspurnarfallið niður hallandi sem þýðir það ef þú ert að selja eitthvað ákveðið magn að þá eðlilegt að þú gerir það á lægra verði miðað við einhvað magn sem myndaði söluverð frá deginum áður og miklu lægra. Þú býr til svo mikið framboðs þrýsting í raun með því að bjóða svona stóran hluti sölu. Að sjálfsögðu. Og þessi við bentum til dæmis á að þetta frávik sem við seldum á 4,1%, hvað sem menn kalla frávik, að þarna var 4,1%. Ég held að í samskonar sölum hafi verið 8% frá því að Rússar réðust inn í Úkraínu. Og svo í júní sama ár þá seldi Írska ríkið 5% hlut í Allied Irish Bank. Og það var á, held ég, 6,7% lægra verði heldur en lokaverð í kauphalli í London og Dublin var þeim tíma. Daginn áður, já. Eða sagði í lok sama dags. Já. Þannig að, og þeir seldu 5% hluti í Allied Irish Bank. Ég held að þeir hafa aflað rúmlega 300 milljónir evra með sölunni. Við seldum 22,5% magn á 4,1% lægra verði heldur en lokaverði kaupöll og við öflum 340 milljónir evra. Þannig að þetta er vel heppnað út frá öllum þessum samanburði. Algjörlega. En svo gerist það að það kemur í ljós að það er fyrirtæki sem heitir Hafsilfur sem var og er félag sem var í eigu Benedikts Sveinssonar heitins, föður Bjarnar Benediktssonar fjármálaráðherra. Það verður allt vitlaust yfir þessu. Hann kaupir 0,1% hlut í bankanum fyrir 54,5 milljónir, eitthvað svoleiðis. Var þetta ekki mjög óheppilegt í alla staði fyrir framkvæmd útboðsins og ykkur sem að því stóðuð? Sko, það er þannig að það eru lög sem gilda útboðið, lög sölumeðferð eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum og svona almennt lög verðbréfaviðskipti, ok? Og það er algjörlega ljóst að hann var skilgreindur sem fagfjárfestir og þetta félag og þar alveg gat hann alltaf tekið þátt í útboðinu. Okay? Svo er líka rétt að benda á að það er ekki ráðherra sem selur hlutin. Samningssambandið er ekki milli ráðherra og þeirra sem kaupa hlutin. Samningssambandið er tvíhliða, það er annars vegar milli viðskiptavina fjármálafyrirtækjanna og fjármálafyrirtækjanna sjálfra og hins vegar milli fjármálafyrirtækjanna og Bankasýslu ríkisins. Fjármálafyrirtækjanna sem önnuðust þá söluna fyrir ykkar hönd. Já. En ráðherra þurfti samt að kvitta undir þetta? Hann þurfti ekki að kvitta undir sölu til hvers og eins aðila. Hann þurfti bara að kvitta undir það magn og það verð sem við ætlum að selja. En nú kemst umboðsmaður Alþingis með þeim afleiðingum að Bjarni víkur úr embætti fjármálaráðherra í kjölfarið að því að hann hefði þurft að
uppfylla einhvers konar rannsóknarreglu, fara betur yfir þetta og þarna hefði átt að koma í ljós með einhverjum hætti að hann væri vanhæfur til sölunar út af þessu. Er það ekki rétt niðurstaða hjá umboðsmanni? Já, ég ætla ekki að deila við umboðsmann Alþingis sem niðurstöðu athugunar hans, en við höfum bent á það að samningssambandið er aldrei á milli þeirra sem tóku þátt í útboðinu og ráðherra. Þannig að hann gat ekki vita það að enga fyrirtæki tengt föður sínum hefði tekið þátt í útboðinu. Okay? Svo til dæmis bentum við það, og mjög athyglisvert að umboðsmann Alþingis tekur undir því sjónarmið að í frumútboðinu þá kom inn það byrja 24.000 hluthafar. Það hefði verið gjörsamlega ómögulegt fyrir ráðherra að fara í gegnum hvert eitt og einasta nafn til þess að gangur skuggum það að einhver sem væri ekki tengd honum fjölskylduböndum hefði tekið þátt í. Og umboðsmaður Alþingis tók undir sjónarmið. Og við bentum á það að bara vegna eðli útboðsins að það tekur mjög stuttan tíma, markaðum er lokað 3:30 og tilboðsbókinni er lokað 9:30, 9:30 kvöldið og svo fer fram úthlutun. Að þessum tíma er algjörlega ómögulegt fyrir nokkurn mann eins og ráðherra að fara yfir tilboðsbókina og hvert og einasta nafn sem þar er. Og það hefði verið náttúrulega sannanlega í frumútboðinu, en umboðsmaður Alþingis ákvað að gagnrýna það ekki. Þannig að það er þvíleiti ekki svona samræmi í niðurstöðu hans að segja það að ráðherra hefði verið vanhæfur þessu tilfelli. Þú segist ekki deila um umboðsmanninn, en þú ert augljóslega ósammála niðurstöðunni. Sannarlega. Þú telur að ráðherrann hafi í raun ekki haft neitt með þetta að gera og hefði ekki geta gert það. Sjálfsög, já. En hann segir af sér ráðherraembættinu, fer yfir í utanríkisráðuneytið og leiðtogar ríkisstjórnarinnar, Katrín Jakobsdóttir, Sigurður Ingi og Bjarni, þau kom askvaðandi út á tröppu stjórnarráðsins og lýsaði yfir að þú verði lagður niður. Þau bara ákveða að leggja niður Bankasýsluna og það er afleiðing af þessu? Já, það er þeirra ákvörðun. Og ég bara benda á það að á þessum 3 árum sem hafa liðið frá sölunni, þá er henni ekkert gerst í sölu ríkisins eignarhlutum í Íslandsbanka. Okay? Sama tíma hefur bæði hollenska ríkisstjórnin og írska ríkisstjórnin selt hlut í ABN AMRO og Allianz. Ef við hefðum fengið raun og verið svigrúm til þess að halda áfram að þeirri vekkferð sem voru komin. Vinnufrið? Bara vinnufrið hvað sem er og halda áfram sölu Íslandsbanka eins og við höfum lagt upp með. Kynnt fyrir Alþingi, framkvæmt eins og við sögðum í minnisblaði til ráðherra og í kynningum okkar til Alþingis. Þá að geta selt hlutinn á örugglega svona 130 krónur haustið 2022. Það er eftirstæðan hlut? Já, hluta eftirstæðan hlut og ríkið hefði geta verið komið út í Íslandsbanka í þessum tölumorðum ef þið fengið frið til þess að halda sölun áfram. Hvers konar óðagott var þetta að ákveða að leggja niður stofnunum? Það hefur verið talað um armslengdarsjónarmið, þetta hlýtur að hafa komið svo þrum úr heiðskíru lofti fyrir því? Ég hef nú alltaf sagt að stofnun þess að Bankasýsla ríkisins á ekki að vera til vegna þess að ríki á ekki að banka. Já. Og verkefnið þitt var auðvitað í sjálfu sér að leggja það niður. Þú hefði viljað gera það með öðrum hætti en þarna bara að. Það hefur náttúrulega verið æskilegt að við höfum getað lagt niður stofnunina eftir að hlutverki hennar lokið. Það er að segja sölu ríkisins á bönkunum hefur lokið. En ákvörðun þeirra að gera þetta einhvern öðruvísi, við getum bara skoða hana í sögulegu ljósi síðan mér. En það tók þau langan tíma síðan að leggja stofnunina niður. Þú varst einhvern veginn, þú hékkst á einhverju bláþræði þarna misserum saman. Af hverju tók þetta svona langan tíma? Þú voru að spyrja forsvarsmenn ríkisstjórnar að því. Já. Og þú ert að biðlaunum núna? Ég er bara á 6 mánaða uppsagnarfresti eins og ráðningarsamningum eins að til Og ert að hlaði í neyðarsjóð? Það getur vel verið. Mér langar til að spyrja þú út í, nú stefnir ríkið eins og þú impraðir á hér áðan að ljúka sölu á eftirstæðum hlut. Ríkið á ennþá rúmlega 40% í Íslandsbanka. Hvernig líst þér á þessar fyrirætlanir sem þau teikna upp núna með þessu almennu útboði? Já, ég held að þessu svona, ekki að segja þessi að það sem er skrítið að þegar við seljum banka þá virðist vera þessu svo að við megum ekki að fara eftir alþjóðlega viðurkenndum aðferðum, okay? Þannig að einhver hluta vegna hefur myndast pólitísk samstöð það að fara þessa leið sem lýst er. Það var lagt fram frumvarp á síðast Alþingi
Því var breytt í meðferðum Alþingis og síðan ekki með nýtt frumvarp og það var breyta ákvæðum þess. Okay? Og ég svona á því og allir sem við höfðum raunin að veru samband við og allir aðeins á markaði, ráðgjafar, voru sammála því að svo aðferð sem við notum væri svo farsælasta ef það væri markmið ríkisins að ná sem hæstu verði. Okay? Og það ekki tilviljun að ríkissjóður í Bretlandi og Hollandi hafa farið sömu leið og við. Þannig að svo aðferð sem að núna lagt upp með, hún algjörlega skjön við það sem allir aðrir að gera? Hún hún skjön við það að segja það að það alltaf mjög gott að hafa sem mestan sveigjanleika við sölu eignarhluta eins og getur. Okay? Sem þýðir það að ríkið búin að ákveða að selja eignarhlutin með einum hætti og það með almenn útboði. Hvort sem það var 1 útboð, 2 eða fleiri. Okay? Til samanburðar þá hafa til dæmis bæði breska og hollenska ríkið og írska ríkið selt eignarhluti í sínu bönkum til dæmis með þáttöku í endurkaupum þessara banka. Og nú Íslandsbanki keypt eigin bréf fyrir nokkra milljónir, ég man ekki nákvæmlega fjárhæðina. Og við bentum ríkissjóðið á það að það væri mjög góð leið fyrir ríkið að taka þátt í slíkum endurkaupum, en því var hafnað. Samanskapi gæti mynda svigrúm að selja hlutina með svo kölluð markaðsútboðum, þar sem hún tekur bara þátt í daglegur viðskiptum og selur hlutina á markaði. Og náttúrulega smærri hluti heldur en kannski náttúrulega 22% og hvað sem En þetta eru leiðir sem aðrir ríkissjóðir hafa farið, en einhver hluta vegna ákvað ríkissjóður Íslands að fara bara eina leið. Okay? Nú þessi leið hefur svo sem hefur farið í Grikklandi, en samanburður við Ísland og Grikkland, meðan við hafa það í huga að gríska ríkið á sínum tíma eignast hlut í 5 bönkum, held ég cirka 2010, en þegar þeir eignast bankana þá kemur ljós að þeir þurfa meira eigið fé. Það eru aðrir hlutar sem kom inn og leggja bönkunum til eigið fé, sem því að eignarhlutur gríska ríkisins þynnist út. Endanum situr upp með 2 banka, eiga cirka 20-30% í þeim, og þeir ákveða að fara í almennt útboð af hlutum í þeim bönkum. En það var líka fyrsta skipti sem gríska ríkið ákveða að selja hluti í bönkum til fjárfesta, ekki kannski til annara banka og svo framvegis. Þannig að við erum búin að selja rauninni miklu stærri hlut í banka heldur en gríska ríkið til almennings. En þetta leið sem Grikki fóru og hún þannig sem hefnast vel og ég ekkert að segja það að hún sé verri heldur en einhver aðrar, en ég held að sé mikilvægt að ríkið hafi sem flest tæki í kassanum til þess að geta selt banka fyrir ekkert en einskorða sig við raun að veru eina leið sem væntanlega skilur ekki hæsta verði. En má þá skilja orðin þannig, Jón, að þú hafi verið áhyggjur af þessu? Þú veist, heldur að ríkissjóður sé að feta einhverja leið sem að leiði þá ekki til þess að menn fái hæsta verð fyrir þennan stóra hlut í bankanum? Já, það bara kemur ljós. Já. En hefur áhyggjur af því? Ég hef ekki persónulegar áhyggjur af því. Nei. En sem fagmaður og skattborgari, þá myndi ég vilja sjá ríkissjóð opnari fyrir öðrum leiðum og samskonar leiðum sem hafa verið farnar annar staðar í Evrópu. Áður en ég sleppi þér, það annað mál sem að skók bankasýsluna og fjármála geira nokkuð, það salan hjá Kviku á tryggingafélaginu TM í heilsinni. Ríkisbankin, Landsbanki kaupir þetta fyrirtæki fyrir rúmlega 30 milljarða. Fjármálaráðherra þáverandi lýsti því hátíðlega yfir að þetta myndi ekki gerast á hennar vakt, en bankinn fór bara sína leið og að því virtist líka þar með á skjön við vilja bankasýslunar. Hvernig getur það gerst á fjármálamarkaði að banki sem í eigu nokkurn veginn eins aðla gerir bara nákvæmlega það sem hún sýnist og algjörlega berhögg við vilja þess sem að fyrirtækið á? Sko, í fyrsta lagi þá Landsbankinn hlutafélag. Þannig hann ekki ríkisbanki í þeim hefðbundna skilningi sem var fyrir 1998. 98%. Já, en hann sannarlega eigur ríkisins, okay? Hlutafélag og starfsemi hans gilda lögum hlutafélag og lögum fjármálafyrirtæki og það klárlega á forræði bankaráðs
að ákveða hluti eins og kaup í öðru félögum og svo framvegis, enda viðskiptabönkum heimilt að eiga tryggingafélag samkvæmt lögum. En þegar menn lausafé hjá sér þurfa jafnvel að fara í útgáfu skuldabréfa, þetta gríðarlega stefnumarkandi ákvörðun, ekki rétt að menn hnippi í eiganda sinn og segi eru þið alveg sáttu við það að við kaupum hér eitt stykki tryggingafélag á 30.000 milljónir? Þú voru að spyrja fyrirverandi bankaráð Landsbankans að því. En við höfum alltaf komið að ákvörðunni ef bankinn þurft að ráðast í að gefa út viðbótar hlutafé. Þá hefur við verið spurðir formlega. Og hvert hefði svarið þitt verið? Ég hef nú bara reynt að meta viðskiptalega forsendur kaupana. Og þú gerði það við pottþétt? Við náttúrulega sendum frá okkur greinargerð þarna í apríl í fyrra viðbrögð okkar við sölunni og viðbrögð bankaráðs og ég held að með segja það að við höfum spurt margar spurninga. Við höfum væntanlega notað tækifæri á formlega hlutafundi að spyrja þessar spurninga og sko svara og teki ákvörðunin í framhald af því. En það kom aldrei til þess? Kom aldrei til þess. Jón, þú varst forstjóri Bankasýslunnar á umbrota tímum og komst að þessum stóru og miklu ákvörðunum sem að skiluðu ríkissjóði miklum fjármunum í kassan. Þú átt að baki mjög farsælan bankaferil vítt og breytt heiminn, tegir sig til Asíu og Evrópu og víða. Hvað tekur við hjá jafn ungu manni og þú? Ég veit það ekki. Er það ekki? Nei, ég hef nú ekkert þannig sé fara að huga að því en væntanlega eitthvað tengt fjármálum með böngum. Og hér heima heldurðu? Ég myndi nú halda það. Já, kemur það í ljós á næstu vikum? Ég bara veit það ekki. Ég veit það ekki, en ég hef ekkert hugsað mikið út í það sko, en það væntanlega eitthvað á þeim vettvangi. Já, drjúgur neyðarsjóðurinn. Ég veit það, ég veit. Þakka kærlega fyrir komuna. Takk sem minni, Stefán, alltaf gaman að koma með það. Og þetta mjög upplýsandi fyrir mig og áhorfendur að sjálfsögðu. Takk fyrir. Þá ekki meira á vettvangi spursmála þessa vikuna. Við hins vegar fengum fréttir af því í morgun að gríðarlegur jarðskjálfti hefði riðið yfir í Myanmar, 7,7 á Richter. Þar neyðarástand mikið og það tegir sig reyndar víðum Asíu, alla leið til Bangkok og suðurhluta Kína. Við liggjum á bænum það að ekki hafi orðið gríðarlegt manntjón en myndirnar frá vettvangi og upplýsingarnar sem við erum að fá bera vott það að ástandið sé mjög alvarlegt. Hugur okkar hjá fólki þar. Inn í helgina förum við öll og ég hvet ykkur þið sem hafið ekki nú þegar hlaðið niður nýja Mogga-appinu, Moggin, sem aðgengilegur á Android-kerfin og Apple-kerfin. Gerið það. Þar fáið þið alla framleiðslu Morgunblaðsins á einum stað, sjónvarp, net og pappír og þið sem ekki eruð áskrifundur, eins og ótrúlegt og það nú að einhverju skulu verið þeirri stöðu, þið getið notið þessa efnis frítt næstu 20 dagana. Látið það ekki fram hjá okkur fara. Góða helgi.